Allahi armust on see , et ta tegi oma sulastajal iga haiguse jaoks ravimi . üheks parimaks ravimiks ja raviks on islamipärane rukkija koraani ja edastatud duaadega . parim rukkija on kahtlemata rukkija koraaniga . see on kasulik ravi nii vaimsete kui füüsiliste haiguste vastu allahi loal . kõige kõrgem on öelnud ja me saadame koraanist alla seda , mis on ravi ja arm usklikele ja ülekohtu tegijatele ei anna see juurde muud kui kaotust . selle ala käib rukkija El Fatiha suuraga . üks mees araablaste hulgas sai prohveti rahulgu temaga ajal nõelata . Abu Said el Hodri tegi talle El Fatiha ka rukkijat ja ta sai terveks . prohvet rahulgu temaga kiitis selle heaks ja ütles , kuidas sa teadsid , et see on rukkija . Rukkija El Muawi väetidega allaahi sõnumitoojal , rahuolgu temaga , oli kombeks haigeks jäädes sülitada enda peale al-Muawwidaatidega ja pühkida ennast oma kätega . sülitamisel on mõeldud vähese süljega sülitamist . Al-Muawwidaatid on kolm suurat , al-Ikhlas , al-Falaq ja annaas . Rukka on lubatud järgnevate tingimustega , uskudes , et selle kasutleb ainult kõige kõrgemalt Allahilt , et see on arusaadav ja ei oleks seotud amulettidega et selles ei oleks midagi islamiga vastuolust nagu džinnidelt abi palumine , sest see on širk . Hadiifis on , rukkes pole midagi paha seni , kuni see ei ole širk . haige peaks tegema oma issandat tänudes endale duaad , nii nagu tegi Hiiob rahul ka temaga . ja meenuta , kui Hiiob hüüdis oma issandat , tõesti , mind on tabanud kannatus ja sina oled armulistest armulisim . haige peaks panema oma käe haige koha peale ja ütlema kolm korda bismillah , siis peaks ütlema seitse korda . Wa inimene teeb ruket ka sellele , kes tema perest haigeks on jäänud ja teeb talle ka toad . Aish radii allahu anha ütles . Allahi sõnumide ajal sallallahu alihi wasallam oli kombeks , kui keegi meist haigeks jäi , pühkida teda oma parema käega ja öelda samuti peaks haiged külastajad haigele duaad tegema , see on üks parimaid ravisid . prohvet sallallahu alaihwosallam on öelnud , ei ole ühtegi moslemist sulast , kes külastab haiget , kelle suremise aeg ei ole veel tulnud ja ütleb seitse korda . ilma , et ta terveks ravitaks . nii et ole islamipärase rukka ja prohvetlike duaade suhtes hoolas , sest see on parim ravim ning tea , et tervenemine tuleb vaid Allahilt . nii nagu on öelnud Jumala lähedane sõber Abraham , rahuolgu temaga . ja kui ma haigeks jään , siis vaid tema ravib mu terveks .